Y bueno, pues aquí estamos con mi primer juguete de Iron Spider. Creo que es, bueno, es el segundo porque yo tengo el de los cómics y ahora sí unboxing. Ay, ay, soy bien fuerte como Hulk. Ay, ay, estoy como Spider-Man cuando le quiera quitar el guantelete a Thanos. Está bien chido. Oye, lo puedo tocar, miren. Creo que lo voy a abrir desde abajo porque... Mándale saludos a tus primos. Sí, saludos a mis primos. A Diego, a Santi, por si están viendo este video. Pero bueno, alguien me ayuda a abrir esto. ¿Te ayudo? Hulk. No tengo la fuerza de Hulk. Wow, estaba chido. ¿Te ayudo? No. Bueno, sí, ayúdame. Ya puedo sentir la victoria. Estoy yo. Wow, está súper flexible. Wow, está bien chido. Wow, no manches. Acá trae, esta es una figura Titan Power. A ver, enséñalo. Está bien chido, estoy bien emocionado. Voltealo. Mira. Estoy bien emocionado. Suéltale, a ver. Estoy bien emocionado. ¡Qué chuli! ¡Qué guay! Como dicen en los videos de España, no sé, se le puede mover la cabeza, pero muy duro. Pero muy duro. Y ahora una toma recorrimos. A ver, aquí tiene algo. ¿Qué? Esta es una figura Titan Power. Había un Capitán América que tenía esto que se lo podías poner. Y acá también. Aquí tiene el logo de los Avengers. A ver, despídete ya. Bueno, estoy bien. Adiós. Con esto concluye el video de hoy porque, ay no manches, estoy bien emocionado. Ahí está mi hermanito. Pues aquí concluye el video.